No, va bene. C'è anche un posto di là comunque. Perché mettiamo qualche sedia in fondo? Mettiamo qualche sedia in fondo, in modo A proposito di traduzioni, io tengo a ribadire quello che ho detto in premessa, e cioè che le traduzioni delle opere classiche in dialetto, come diceva Rosario, ben vengano, però io aggiungo ben vengano quando sono fatte bene e sono fatte da persone competenti e non per apparire, perché l'esperienza che noi abbiamo è che molte traduzioni sono fasulle proprio perché si vuole apparire e non si è poeti dentro. Quindi volevo chiarire questo concetto perché, avendo detto Rosario ben vengano, io ci tengo a chiarire quello che è il mio pensiero. Con spirito di grande umiltà, come è giusto che sia, il nostro Nazario Bruno alcuni giorni fa mi confidava il suo pensiero, che vi ripropongo alla meglio. Mi diceva: come Dante nel primo canto del Paradiso è riuscito a fissare il sole di riflesso, però, attraverso gli occhi di Beatrice, così io, senza alcuna benché minima pretesa emulativa, ho preso di riflesso da Dante stesso lo sprone e la forza per accostarmi sommessamente e fatte le debite distanze alla sua grandezza. Ecco dunque che Liliana Palermo ci farà ora ascoltare la versione in lingua napoletana del primo canto dell'Inferno, così come sgorgata dalla mente e dal cuore di Nazario. Grazie. Proprio a metà e che sta vita nostra, ma ritrovai tra mannera paura in dano bosco nero come agnosta. E mi perdette. La notte era assai scura. A podicere è tanta che mi costa, cambietta zombo cuore addirittura. E tanta amara, forza più da morte. Ma per dicere o buona che verette, ve l'ha già conta a forza che sta sorte. Non lo saccio manch'io come trasetta, ma o suono era vero tanto forte che a strada giusta chiù non la facetta. E mi trovai i piedi in una montagna, appena che fornetto sto cavone che nato poco corvo stumpagna. Alzai l'occhio e che consolazione! O sole che a dritta t'accompagna, non poco arremediava la situazione. Allora solamente s'allentaia che la paura che teneva ancora dinta stanotte, amara quanto mai. E come chi, natanno con fucore, arriva infine a spiaggia e strutta assai, s'avota e guardo mare traditore, sto cor mio, che trammava ancora, s'avutai a guardà chi lo vallona, a nessuno mai era asciutto fuori. Dopo un po' di tempo a denocchione, sarà passata forse una mezz'ora, arrivai con discrezione. Ma quando poi arrivai in coppa scarpata, a comparetta un lupo cerviera, capella che era tutta ranguacchiata e mi teneva quasi prigioniera. Tanto ca steva 'a faccia a me azzeccata ca 'e arretecà facette nu pensiero. Albava juorno e 'o sole mo saglieva pe dint' 'o cielo 'nzieme 'e stesse stelle che Dio criaje comm'isso poi vuleva quanno facette tutt' 'e cose belle. Tanno, tanto ca cchiù paura nun faceva chella belva che macchia 'ncopp' 'a pelle pe ll'ora mattutina e p' 'a stagione. Ma se sciugliette 'o sango dint' 'e vene quando m'accumparette nu lione. Si vene 'a me, mo chisto chi 'o mantene? Cu chesta vocca sulo nu vuccone. Pe ll'aria tremmuliavano sti ppene quanno na lopa, miccia e allasenuta, cu tutto ca 'e vulìo era bella chiena e tanta e tanta gente eva spremmuta, verette tanta affanno e tanta pena verennola de botta accumparuta ca 'a speranza 'e saglì nun fuje cchiù prena. E cunfromma chi accatta assai guliuso, quanno s'ha da pusà po' tutte cose, rummane 'ntussecate e lacremose, accussì chesta bestia pettemosa me facette scignata e currevosa, purtannome addò 'o sole nun se posa. Tramente che careva abbascio a tutto, annante a ll'uocchie mieje sus spuntaje chi miccio a nun parlà s'era arredutto. Quanno 'o vedette sulo comme maje, Si n'ommo o n'ombra si'? Dicette asciutto. 'E me tiene piatà ca nun me saje. M'arrispunnette, Ommo 'na.